Thangṭhatnak le upatnak vialte Bawipa ta si zungzal ko seh. Tuzan ah Pathian pennak kong i ruahṭi ka duhmi cu zeidah a si ti si ahcun zumtu ka piangthar ai timi a piangtharmi hna hi zei ruangah dah kan taksa he kan thinlung he kan thlarau he dam khawh lo? Thei ṭha zei ruangah dah kan tlai khawh lo? A pian le kan piangthar fawn. Thei ṭha kan tlai kho lo. Cucu i ruahṭi ka duhmi si. Dawtmi u le nau hna, mirin ṭhan kan nun ai dawh lo. Kan hmurka chuakmi bia a ṭha lo. Kan thin a tawi, kan zi a chia, kan lungput a ṭha lo. I check. Hika ah a ṭhumi le a hmutu hna, a piangtharmi i check. Kai check ve lai, i check ve. Kan piangthar e? Innchungkhur kar kan dam lo, Khrihfabu kan dam lo, kanmah pumpak hrimhrim zong kan dam lo. Hi zei ruang dah si hnga? Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi vancung pennak kan peh lo caah si ko. Cucaah kan chunglei kan muisam a dawhter lotu Pathian zia kan langh khawh lonak, kan theipar i a tlai khawh lonak, kan hmur ah a chuah khawh lonak mu, kan chunglei kan dam lonak kan kan khah caah si cu mah hi. Kan chunglei dam lo caah si. Minung timi cu kan thinlung chungmi kha leng ah hong chuak ai dawhmi tlai ko. Mah bia. Cucaah zeiruang dah si? Bawipa nawl kan ngai lo. Tuah hmanh. Thleidannak fak tuk kan nei. Pengtlang i ṭanhnak fak tuk kan nei. Miphun i tlennak fak i thleidannak fak tuk kan ngei. I check, i check. Ka piangthar ai timi ṭha tein i check. Mi huat kan nei cu. Tuak hmanh. Kan zia a ṭha lo. Kan thin a tawi tuk. Dawtnak zong hi kan neihmi zong hi Pathian sin a rami dawtnak si loin kanmah te i hiti zum lo tu zong nih an neih sawhmi dawtnak lawng kan neih caah dawtnak in thil kan tuah lo ti lengmang. Tuak hmanh. Midang palhnak lawnglawng hi kan i cinken le a palh kho tukmi kan si ve le kan palh peng ning kan i hngal kho hoi lo. Khrihfabu chungah innchungkhar kar ah voi tampi kan chim tawnmi cu Bawipa lungtlinnak in kanmah lungtlin kan duh deuh. Pathian duhnak kawl loin kanmah duhnak kan kawl. Tahchunhnak ah, mi pakhat khi a sualnak na hmu na hmu le i check ve hmanh. Na tam a tam lai ding amah khin na reng lai lo. Zeiruangah na sining nai theih, na tlam ti lo na theih. Na hei hmumi pa cu cu tlawm ti lawng na theih. Kan lungput ai nawn nok tuk. Ai nawn nok tuk. Khrihfa hi kan nunning ka zoh ve tikah Khrihfabu chung zongah zertiannak kan nei. Ṭhatin zoh hmanh, ṭhatin tuak hmanh. Pathian kan ṭih lo. Pathian nakin thil dang kan ṭihmi tam tuk. Cu ruangah cun Jesuh Khrih ai dawh tukmi amah Jesuh chungin a chuakmi theipar kan tlai kho bak lo. Atu cu kanmah te kan tlai sawhmi, zum lo tu zong in an tlai sawhmi kan tlai caah ka tuahpi hnga, keimah um hlah ning law, ka rak huai bal hnga, nangmah ca lawng te credit nai pek, Pathian sunparnak na pe duh lo. Na kai Bawipa na ti na thinlung ah na tuahmi an in sunlawi piak lo na thinhang cu ka kha Bawipa ca a ṭuan lomi pawl, amah ca amah credit credit amah min ṭhat hmuhnak duh ah ṭuanmi pawl cu bantuk zumtu kan si chung cu Jesuh nih vancung pennak vancung pennak a ti lengmang mi khamnak na co hnu luh ding a si caah na lut kho lai. Huak in luh awk ṭha lo, thazaang in luh awk ṭha lo, cawnnak niam cawnnak sang nang na cawng lo, nang PhD nang pastor lawng na si, evangelist lawng na si, nang nuhmei na si ti ai sai lo. Vancung pennak luhnak ah hin Kan hawipa pakhat nih cun a chimmi cu vulei i phorhlawtnak lungthin he dirhmun sang tuk i ṭhutdan sang i ṭhumi hna hi vancung ah cun vulei an i bual te la ti. Vulei i toidornak in sal sinak ai thim pengmi Bawipa, Bawipa ti pengmi numei santlai lo kan ruahmi hna hi vancung ah dirhmun sang an um, an um ti la ti cu. Ruah ngai si ti. I check hna usih. Kha. Mathai ngan hlei tu mi pakhat ah kan hmuhmi cu cu ni ṭhiamṭhiam ah cun Jesuh cu inn cun a chuak i rili kam ah khan a va kal i a ṭhu i a cawnpiak hna. A helhumtu cu an tam tuk caah lawng chungah a lut i a ṭhu. Mi zapi cu rili kam ah khan an dir. Thil tampi a cawnpiak hna i cu cawnpiaknak ca cun tahchunhnak bia a hman hna. Aa thawh i thlaici vorah mipa pakhat cu aa thawh. Lo chung i thlaici a vorh tikah a cheu cu lamhil ah an tla. Kha a cheu cu lungtamnak hmun an tla. A cheu cu hling lak an tla. Cu pathum kan van chimmi ahcun cuka a tlami hna cu lamri le tlami cu vate nih a cherzau hna. Lungtamnak hmun ah tlami cu vawlei ka cha lo caah Thlaici cu an kheu zau. Ni a hung lin tikah thlaici hme tete cu a hon em hna tikah an ram kha a thuh lo caah an car zau ti. Hling lak i a tlami cu Hling nih cun a zual hna caah an ṭhang kho lo ti kha Pathian bia ṭha te ngai u, ṭha te ngai u. Hling lakah a tlami cu hling nih a ngerh hna caah thei ṭha an tlai kho lo. Ka piangthar ai timi hna Lamhril i a tlami bantuk vulei hmun na si ahcun lungtamnak hmun ah a tlami bantuk zumtu na si ahcun hling lakah a tlami zumtu bantuk na si ahcun hling lak i tlami cu hling nih a herh caah a ṭhang kho lo ti. Hi bantuk nan si caah hin theipar nan tlai kho lo. Nan zia ai dawh lo. Nan thin a tawi nan mit kha ai dawh lo. Nan ka lawng ai dawh lenglang thul thuam lawng ai dawh nan lung a chia kha tuk. Hi ruang nan tlai kho lo. Hi kan chimmi pathum bantuk zumtu na si ahcun theipar na tlai kho bal lo. Zo law ka piangthar ai timi mi thei tlai lomi kan tam tuk hi. Khamnak a co ṭung i mitthli tla thla cam ṭung i a zia a chia tukmi le a ing a chiami le a thil a tawimi le Jesuh muisam a cuang lomi zumtu kan tam tuk. Vancung pennak cu um kho. Sihmanhsehlaw Thlaici a cheu cu vawlei a ṭhatnak ah an tla i a let 100, a let 60, a let 30 in an tla. An vui tiah a ti. Jesuh nih hna nan ngei ahcun thei ko u tiah a ti hna. Hi kan cawnpiakmi hna hi ṭha tein ruat awk a ṭha tukmi si. Zeicahdah theitlai nan tlai kho lo? Nanmah cu pei hling lak le hling bantuk, lung bantuk. Lamhril bantuk sawn nan si cu. Nan lungput a chia tuk hin cu thei tlai kho ding nan si lo. Vulei ṭha i ser hmasa tu. Ka piangthar ai timi hi vulei ṭha i ser hmasa tu. Na mi huat nun nih an ṭem hi. Na nahchuah nun nih an ṭem hi. Na tangka duhnak nih an tlaih cang hi. Na mi ngaihthiam nun nei lo hi tuah. A mi sualnak lawng na hmu lengmang i nangmah sualnak ai hmu lo kho lo tuah. Hihi nih dawh theipar an tlaiter kho lo cu. Pulpit cung ah necktie hei dawh ngai ṭung, ziachia tukmi, pengtlang pennak, zetiannak, mi huatnak nih aan tlaiter kho lo. Vulei ṭha i ser. Vawlei ṭha si. Jesuh cawnpiaknak si. Keimah cawnpiaknak. Theitlai nan tlai khawh lonak cu hi bantuk ruang pei si cu. Nan tlaimi hi nan chung ummi te kha tlaimi si ko. Nan tlaimi nan chung i hong chuakmi te kha nan tlai si ko ee. Thei ṭha kan tlainak dingah kanmah hi vawlei ṭha i ser hmasat kan ser hmasa. Ṭha tein ruat ti hna. A zultu hna kha a sinah cun an hung kal i bianabia na chim tikah hin zeicahdah Asila bia na chim tikah zeicahdah bianabia na hman hna an ti. Annih cu a leh hna i vancung pennak kong biathli hngalhnak cu nannih cu pek nan si cang. Sihmanhsehlaw hi hna hi cu pek an si lo. Zeicahtiah a ngeimi cu hawi hlei vuat awk an ngeih tiangin chapchin an si lai i a ngei lomi cu an ngeihmi nih khat nih cu te hmanh hi lakpiak an si lai. Zeruang ah bianabia nan vancung pennak kong kan cawnpiak ning bianabia na hman nan nih cu nan van va ṭha thiam lai. Hi hna cu vancung pennak pek an si rih lo caah an an bianabia an cung ka hmannak si ee. Vancung pennak a pekmi hna cu amah belte na ruah dingmi cu atu ah vawlei thluachuah vawlei thluachuah na timi hi ṭha tein tuak hmanh. Zum lo tu hi kanmah nak an rum deuh ti cang kha. Cucaah mi piangthar mi sifak peng kan ummi hi atu ah hin ti Laimi hi ka piangthar timi a thalo min tong la cu. Mah ca khan hi ti rum sawn tahchunhnak ṭha lo. A piangthar bak ṭung i a siafak peng i mi ṭemṭawn pengmi hi vancung pennak an pem lo caah si. Ngaihthiam nun an nei lo, toidor nun nei lo. Mu theitlai ṭha an tlai kho lo. Cu ahcun vawlei cu van cu an tam tuk. Vancung pennak a pemh cangmi cu oi tampi kan chim kha. An tangka he, an thluak he, an caan he, an nunnak, an zeizong vialte sertu Pathian caah an sian dih. An sian dih caah anmah chan ah rethei ngai bantuk an si ko nain an fale, an fale, an fale, an fale a kenkip ah zoh khawh an si theipar ṭhan tlai dih. An tar dih tiang tuanbia ṭhan ṭial. An tonmi thil kip hi ngaihchiatnak an tong ko lai, lawmhnak an tong ko lai, a phunphun an tong ko lai. Zum lotu nih an ton bantuk si loin an tonmi thil nih an zia a remh hna i ngaihchiatnak a si rua timi kha thluachuahnak ai cang dih. Van lei kong lawng ruat peng. An neihmi anmah ca lawngah an ruat lo. Midang ca an sian. Khana pawl cu mi tampi nun hrawmh khotu dingah an si lai. An neihmi mi tampi an hrawmh khawh hna lai. A cheu cu nan nei ko nain mi nan hrawmh kho hna lo. Mu? Cucaah thluachuah a pek hna lai i mi tampi hleivot kho tiang an si lai. Sihmanhsehlaw mithi a zing lai. Va vancung pennak a pemh lomi pawl kha cu an neihmi hna nih chuh chin an si lai ti cu Bible nih a cawnpiak an si. Kha asinain Annih sinah bianabia ka hman cu hihi a si: A zoh cu an zoh ve ko, sihmanhsehlaw an hmu lo. A ngei cu an ngeih ve ko, sihmanhsehlaw an thei lo. Zoh ve ko timi hmu lo rak um cu. Ngeih peng ko thei lo rak um ruang han Jesuh nih a kan cawnpiak cu. A Jesuh ka chuak bak si. Zeicahtiah Prophet Isaiah nih a rak chimmi kha a va hmaan thiam dah. Zeicah? Cucaah prophet nih prophet Isaiah nih a rak chimmi kha a va hmaan kong kha kong kha a tling. Zeicahtiah zeitindah ti hitihin tiah ti tiah cun a ngei cu an ngei len ko lai, sihmanhsehlaw a sullam an hngal lai lo kha. Atu ah vancung pennak thawngṭha kan chim ah dawh a sullam hngal lomi nan tam tuk hi aw. Na ngeih ve ko ṭung. Sullam hngal ṭung lo. Kha tahchunhnak a rem taktakmi cu kan pa vanram uk hi Laimi kan cangbawipa nih a thim i rawl ul thlacam zong a kan cawnpiak hmasa tu a si. Kan rak ul cio ko nain kan thiam lo. Amah nih ca tampi a rel, mifim ram a kal caah a theihmi te a kan hrawmh cio mu. Cucun Pathian biathli theih zong hi fiang te kei zong ka tlaih khawhnak hi siavan sia kan pa vanram uk hmang na si. Amah nih lai le vancung pennak thawngṭha chim tikah amah a zultu singer pawl nih ka timi cu Saza chum aw ti. Savan ruk hi vancung pennak kong a chim lengmang. lengmang ko kan zulh thluak ko la sullam kan thei bak lo ti. Cun lai lei zong ah chim timi cu siavan ram ka sa si na ti ṭung ah zia a chimmi khi dang ah kan lung a fiang lo ee. Fiang. A ngei cu an ngeih len ko lai sihmanhsehlaw a sullam an thei lai lo an si bak cu. Bawipa zaangfahnak thawngin vawlei ri ka kal ve tikah kei ka chimmi tu hi Laimi contact in bi deuh in ka chim ca maw si lai Pathian tinhpiakmi si rua maw si lai ka van chim tikah ka chim ka an fiang lo nain a voi ah ka van nolh tikah an fiang taktak an fiang tuk mi piangthar pawl a ṭap min tam tuk nun kan rak i pal dih hi kan Laimi vialte kan i ta kan lamnak caan a sau tuk cang holh thei lo kan holhnak a sau tuk cang Thiang Thlarau biathli kan theihnak sau tuk cang. Asinain na chimmi pawl hi atu lawng kan pek. Hi tuan te rak thei selaw kan nun ai dawh tuk hnga thluachuah kan co cang hnga an ti. Pathian a duh taktak mi kan nu le kan pa hna ṭap mi an tampi. Zeiti na chimmi te hi kan lung van fiang i saza na ka chimmi hi ai pehtlai a rak ṭha tuk ee a ṭha tuk ee ti cang. An pemh cang siapa chimmi ka mu. Mah cucu Minung tampi nih an ka chimh caah ka chim chinmi si. A zoh cu an i sosek ko lai, sihmanhsehlaw an hmu lai lo. Vancung pennak ko. Atu zong ah mi tampi cu vancung pennak nan pem lo caah ka chimmi hi nan ngai ko nain nan lungfiang nan thei kho. Chun ah kan cawnmi cu atu nai zong i hla kai thimi kha chun i kan cawnmi ah khan a ummi si kai thimi si. Jesuh thisen lawnglawng in kan thiang kho tiah chun ah khamnak thawngṭha kan chim. Zan ah cun zumtu mi piangthar vialte kan i taknak kong, pennak chung i luhnak ding kong, mu a lut kho lomi kong kan chim. Kha. Farasi mi a cheukhat nih Jesuh cu zeitik ah dah Pathian pennak cu a tlun lai ti an hal. Luka ngan lei sari a hme pakul ah ani nih a leh hna i Pathian pennak cu hmuh awk in a ra lo. Pathian pennak cu thlitu bantukin mu vung e veng e ti a ra lo. Khi kei kak ani khi khi hong lio khi ti awk an ra lo. Pathian pennak cu nan chungah pei um cu. Na chung i min mi huat nun in nei peng ahcun na chung i Jesuh Khrih a bawi lo ahcun na thinlung a thian lo ahcun ngaihthiam nun a nei lo ahcun Jesuh nih vancung pennak kan cawnpiakmi kan ai tum lai lo. Na mi huat nun nih a rolh viar lai. Keimah nai tinak nih zong a zong keimah tinak kan pek in khah dih hi. Toidor lei si lo Jesuh nih i toidor u ti. I ngaithiam u ti. Atu cu kan i toidor duh lo. A piangthar pi mu. Cucaah cun pennak chung kan luh khawh lonak si, a sullam zong kan theih khawh lonak si. Nan chungah pei um cu. Ti dah cu ahcun kan chunglei kan thianter hau ee ti kha ka chim lengmang mi si. A ṭha lomi theipar na tlai khawh lonak vialte kha thianter hau. Kha mi tampi phungchim thiam nan timi cu kei cu phungchim ka thiam lo caah pakhat pa nih ai thawn ti lai. Ka nupi lawng hmanh a piangthar i hi tluk kan innchung khua i kan celh lo va si kaw. Ka fale piangthar ahcun kan lo bak kan celh hna lai lo ti si ko cu. A chim duhnak cu kan nu a piak ka piangthar a ti ṭung a zia kan cel ṭung lo ti kha si ko cu. Kan hawipa pakhat a sual tukmi piangthar le piangthar ka pawl cu nun an thiam lo caah a nau le nih an timi cu kan ṭapa hi a piangthar hlan i zu din lio kan celh bak lo an ti. A hong piangthar kan celh lo chinchin an ti. Zeiruangah an i pumh lo ah fak tuk in bia hna ti cang hna. A lung an thlin lo ah ngaihthiam ding simi kha Pathian nih ngaihthiam dawtnak nun a kan pekmi kha dawtnak van hman ding ngaihthiamnak van hman ding kha a ti kho ti lo le hell nan tla la nan mah te volpam cang mi piangthar pi nih mu chim duhmi cu kan chung le vancung pennak hmunhma kan ser hmasat lo ahcun kan theipar ai dawh lai lo. Na piangthar ko zongah khan eh piangthar ti ziang cel tung lo rianṭuannak hawi lang an thin tawi Khrihfa upa ah ṭuannak hawi lang thin tawi kan rak si bal cu kan pianthar ka chim ding zong tuak hlah chim lo ding zong tuak hlah kan chim thluahmah cang tikah mi zawn lungfak kha ca khan voi tampi kan chim kan hmur zong ralrin hau kan thinlung zong ven a hau Ṭhutdir zong ralrin nih kan hau cang si lo vancung pennak kan kawlnak chungah hin mi ngaihthiam nun zong kawl a hau. Ahohmanh nih zohhmanh hi kan um ko hi khi kan um ko khi an ti kho lo zeicahtiah Pathian pennak cu nan chungah pei um cu nan chungah. Cucaah zumtu i check hna usih. Kan ram mi piangthar ai timi vialte i check hna usih. Evangelist zong check si, pastor zong check si. Kan zate check ni si. Na Jesuh cawnpiak nai kal ma khamhnak tiang lawng co hnga lo. Khamhnak co hnu ah tam tuk ṭhan a hau. Na nun ai dawh colh lai lo khan tuah. Kan chunglei nun siamrem dih hau. Na lungput a ṭha lomi kha thei ṭhatlai an dawt tuk caah Bawipa hi ka lungput hi ee hlawt ka duh ka hlaw kho lo rak ka zaangfah Bawipa ka rawl nul hna kha pakhat te ṭhialnak dingah khan thei ṭha na kai khawhnak ca dingah ngaihthiam nun na nei lo ni in chiat tukmi le na mur ka chuahmi a chiami a ṭha lo nih theipar ṭha kai te khawh lo caah na do a hau fawi te kan ngah lo te thi de pe kan doh cio cu eh ṭah bun pe kan doh cio cu rawl bun pe kan doh cio cu Vorte pa nih nai ah ni thum rawl mi kong a harnak kong kha ka kal hnu a chim rua khatluk a harmi kha tuak man na pasal hawi na nusal hawi ni 40 hna nu hi aw anang ni thum ti hna ka thi la ti mi pasal lo pa kan si lai cu pa hu ka pasal pa ve ti phun num le ni khat man rawl rum kho tung lo si ko lo maw ka cu cun kan lai nu hna kan lai pa hna ni nga ni hra ni 20 ni 30 ni 40 hna voi ni voi thum an ul hi hei salam pek phun si cu zei ruah thil sual an an tei kho lo tikah an chunglei thian dih an duh an zia zong rem dih an duh Pathian mitthli thei an duh Bawipa duh ning tein an duh caah rawl an ul i Bawipa nih zaangfah mi hna cu eh breakfast ei lo man bu hi mi ni maw cue kha e rawl ul cue cue kha e ti ve kei cu kan lai nu kan lai pa American nai mu minung pukul hrawng ni sawm ni rawl ul mi an cang hi Europe ram zong an um Australia Australia zong um cu Cu lak lai ah cun a cheu nih Pathian rianṭuanmi man a ul kho ve lomi nih khin a si ngai tak ee ti lawmhpi ding simi khi a thimi hna man um tikah khin rawl i thinak ca cun nun ṭha deuh an ti. An kan soi soi tuk cio cu kan mui hna ai rawk dih cu. Cun kan pa van a zei ti Laimi lakah mu rawl le thimi kan um cang caah Laimi ca thluachuah lian ngan tuk cang lai ti. Ai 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 dan khawh ning khawh bak cu. A hngal rih lomi le a hngal cangmi a tongtu le a tong rih lomi cu an i dang cu. Hi bantuk bia tete a chimmi nih kan nun a ka cawm tuk. Kha ruangah rawl kan rawl kan mui a chia a thi ti la ti ngai kan ti salam cu oh ziang thi la hera cu thi la te zuri zuri ruang hman men an thi hi ai rawl lo zong ah hin aw nan thi tho tho te la ti duh hlah a nu peng lai hi nan ruat na si tung lo kha Matthai ngan hlei thum hi ngan ah zeicahtiah cun hi mi hna hi an lung a khong cang an hna a pit i an mit kha an i chih. Cuticun rak si hna hlah sehlaw cu an mit nih khua hmu hnga i an hna nih khua theih hnga i an lung nih khua hngalh ko hnga. Cun keimah lei ah an i mer hnga i ka damter ko hna hnga tiah Bawipa nih ti Pathian nih ti sawi. Cucaah tuchun ni hi a lung a pitmi, a lung a khongmi zei bantuk dah a si? Vancung pennak Pathian a kawl lomi, khamhnak zong sullam zong thei lomi, pennak zong sullam zong thei lomi, mi hnachet, mi lungkhong, muilak ummi pawl. Phundang in thil te ding. An hna cu awng ve tuah si lo. Ka chimmi an lung fiang fiang tuah si lo. Ka lei an i meng ngai ka damter cikcek cang hna ti Bawipa nih. Kan dam lonak hi kan dam lonak hi Cabuai cung i a ṭhu vemi pakhat nih cun cu cabuai cu bia cu a theih i Pathian Pennak chung rawl danghnak i aa tel vemi cu zeitluk in dik aa lawmh lai tiah Jesuh cu a ti ti. Luka ngan 14 a mileng ah kha vancung pennak na pem rih lo ahcun na pianthar ko zongah vulei na ca na re thei peng lai. Vancung pennak Jesuh nih a kan cawnpiakmi na pem ahcun vulei zaangdam tein na phurh cang lai. Lungre theihnak na ton tikah zeidah si ding theih lai. Harsatnak na ton tikah na theih lai. Rumnak na ton tikah na theih lai. Bawipa nih na thinlung an cawnpiak peng lai. Thiang Thlarau nih an hruai lai. Nai pal tikah nai pal tikah an cawnpiak lai. Na zumh awk lam an hmuhsak lai. Na nun a run a ro deuh hmanh ah rawl na ul ṭhan lai. Ka uar tukmi cu Johan pakhatnak a ngan pahnih mi 27 ah Khrih thlarau toih nan si cang i Khrih thlarau nan chum cang hnu cun cawnpiaktu nan herh ti lo ti. Mah khi vawlei kong fimnak bang bang dang si lo. Nan chungah hin a fim tukmi, scientist nak in a fim deuhmi, computer nak a fim deuhmi, vawlei thil, van lei thil a thleidang khotu, Pathian duhmi, Satan pa duhmi a thleidang khotu mu. Nan chungah nan i palh tikah i nuam lo in an tuahtu hna saza ṭha tuk nan chung um cang ee. Cawnpiaktu nan herh ti lo ti. Thlarau cawnpiaknak tu kha zul ko ti. Hihi a biapi taktak, a biapi taktak. Pianthar tiang lo lo. Khi thlarau nih hruai khawhmi mu tuk man. Bortapa zong atu kan kan i chaw a ho. Lam na thei lo ah na ban mi cu telephone lawng tak na ban le lam na hme le hok zirong na hme. Lam hong kan pia se ti ko lo maw? GPS luklak na i lam a kan pia ko Pathian nih kan pia kho hnga maw? Ruah hau cu. A thi lo a nungmi si. Le tu chun ah kan cawn ah kan cawn ah khan zeitindah kan ti kha? Rosi pa tu chun i kan cawn ah khan nupi ne nai thei maw? Thei. Fa na nei te na thei maw? Thei. Rawl na ei cang ei cang lo na thei maw? Thei. Khamnak na cawl le cawl te nai thei maw? Thi hnu nai theih te hnga mu a nga lo te. Nun lio pe thei lai si Bible chung a ṭial mi kha. Tu chun ah khamnak kong kan chim. Nan lung a fiang ko ti ka duh. Thiang Thlarau bawmh hal u. Thiang Thlarau bawmh hal. Kha Jesuh nih amah cu a thawh i voikhat ah hin mipa pakhat a rak um i cu pa nih cun rawl danghnak nganpi pakhat a tuah i cu rawl danghnak ah cun mi tampi a sawm hna. Rawl danghnak caan cu a cut tikah a sawmmi hna kha a sinum hna kha ra cang u, zeizong vialte timh a si dih cang tiah a sawmmi hna cu a ti hna. A thlah mu kha a si ahcun a thlahmi pa nih a va kal tikah khan kha rawl damnak i rawl ei ding vialte cu timh a si dih cang. Tuchan ahcun sa timh cia dih si rawl thawthaw timh cia dih puai vialte nuam tuk in timh a si cang. Ka bawipa nih a timh dih cangmi rawl einak ca dingah hin rak ra ve u, rak ra cang u, rawl chiah cia dih si cang ti. Vancung pennak kong kan cawnpiak mi si. Vancung pennak a pekmi lawng rawl dangnak an lut lai. Vawlei ah mi tampi nih an co khawh lomi kan co lai. Sihmanhsehlaw an dihlak in pakhat hnu pakhat sonternak kha an rak kawl cio. A hmasa bik nih a sinumpa cu a rak thawh i, ka ngaithiam ko, lo ka caw celngel i ka va zoh ta, ka va kal i ka va zoh ta lo ahcun a si kho lo ti kha. Cu tluk rawl dangnak puai a nuam tukmi kal ding kha duh loin lo ka caw celngel le ka va zoh ta lo cun si kho lo. Tuak hmanh. Vancung pennak, rawl damnak le vancung pennak chung luhnak in telephone zong nan duh deuh. Lo kan chim rih hlah. Zeitin ne pennak ah cun kan luh khawh la nga lo nga lo. Lo cawk cawnpiaktu saza Pathian nih hman bak rat zong i overtime ṭuan lo awk ṭha ko mi ṭuan rian awk awk ṭha ko mi awk duh lo lo zong awk ṭha lo mi phuah ding cu phun dang su kan i sonter mi hi daw a ping palo a cheu cu kan fale an dam pa an dam ko zong huam lo tuk phut ah ka fale an dam huha lo hei tu man mi piangthar pennak chung ka kan kho lo a paliknak ding a thawh i cawtum ka caw cel cawtum ka cawk ka cawk hna i atu hi hneksak ka hneksak hna lai ka ti cucaah cun ka ngaithiam ko ti Pathian nih a kan pekmi thluachuah lila he dawh Pathian pennak chung luhnak ding a kan dawntu ai cang cu zing in nan tho rian nan tuan peng thlacam zei nan rel ti lo rian tuan pah zongah nan mit nih a hmuhmi zeidah a si nan ruahmi zeidah a si Jesuh kong si maw Pathian kong si kal lawk ṭhan lo bantukin. pei cam lengmang hau cu. Na chung nei siam hau. Pathian pek ciami thluachuah hi lila hi daw Pathian lungfahnak nan canter cu. A ra lai mi hmailei ah hin aw nan neihmi hna hi mitthli ah can fawi te. Pathian nan lawmhter lo ahcun ka chim cang kha Pathian tel lo i rum Pathian tel lo i nun Pathian tel lo i fim cu aw hell ah kan Pathian cu a ding fel tuk le thleidannak a ngei lo. Nang vulei na rak bawipa na rum pah ti president na rak ṭuan pah ti lo doctor na si le mithi ding tam tuk na khamh ti lo a ding fel tuk thleidannak ngei kha a pathumnak nih aa thawk i atu te kha nupi ka ṭhi i ka ngaithiam ko. Pathian pekmi nupi kha Pathian pennak rawl danghnak chung kalnak ding ai donhter. Fim lo ngai ngai si. Nan innchungkhar khar cio kan innchungkhar pumpak kan nunnak hin vancung pennak hin dah si Pathian pennak hin dah si. Khamhnak co lo mi, mi sawh lawng an lut kho lo kha. Kha bantuk caan zongah khan Pathian nih a kan pekmi thluachuah hna hi Bawipa nih a kan pekmi si ti thei in a lawmzia a relzia thiam i a kan petu Bawipa cu ai lawm i thluachuah damnak a kan petu caah zeizong vialte sian caan sunglawi zong sian zuam zong i sian temtuar zong i sian mi nih sualphawt zong i sian Cu lak lai sian lo sian lo sian lo sian lo caan zong pek duh lo. Ka opa san ka phuh lai ti phuh lo ding zong ka phuh lai ti. Mah pumsa duhnak vial vacation lak i zarkhatnak khon lak tu. Thlacamnak ding rawlnak ca dingah vacation te na zan ni na la ve ca. America na kha bantuk na lak zi ti ka na cam kho la ro ning ha. Luka ngan paruk hme 31 ah chimmi cu cucaah khuazei in dah Kei awk ka rawl cu ka hmuh lai, ka din awk cu ka hmuh lai, ka hnipuan cu ka hmuh lai, tiin lungretheih in um hlah nga duh, tiah a ti. Ka piangthar ai timi vancung pennak pem lomi cu hmailei kong ah nan lungre theih peng cu. Jesuh nih timi zeidah ti? Hi thil hna cu Pathian a bia lomi hna nih an lungre an i theihpimi an i theihpi zungzalmi pei an si cu ti. Hi vawleicung khuasak tintuknak kong i lungre thei tuk in mi pawl hi Pathian a zum lomi hna nih an lungre an i theihpimi a si. Nannih a ka zummi hna mi piangthar hna zeiruang dah nan lungre theih peng? Vancung khuami nan pa nih Hi thil vialte cu nan herh dih hna ti kha a hngalh ko. Pathian hi na hal tuk ruang an pe lo, than in thei. Kan herhmi Bawipa nih theih tuk. Voi tampi ka chim ṭheo, nanmah zeihmanh nan si lo nain nan fale an ṭha tuk. Nangmah tuahsan ai tel. Na pi na pu ro, na Pathian an ṭihnak rami, an hringtu hna nu le pa tuahsannak rami ai pehtlai. Na fale nan pehzulh ti lo si ahcun hi pin khi a rawk cang lai. Vancung khuami kan pa nih hin a theih mi cucaah tuan deuh zong zeidah kan cawn cang kha atu cu mu vawlei thil har lo ka ṭhawng ti hlah u. Nan fale nih khamhnak an co khawhnak ca dingah Bawipa sinah mitthli thla thla cam u. Vancung pennak an pem khawhnak ca dingah Thiang Thlarau an conak ca dingah tangka hal piak hna u. A cucu vawlei thil lawng te ka pi ka pi hum le phun tarong sa phun hal zungzal. Hal ding amah duh ning te nan hal amah duh ning te Pathian nan biak ahcun Bawipa nan cung ai lawm ahcun zeiti nan herhmi vialte a hngalh dih ko ti. A tangah voi tampi kan chimmi kha zeidah kan chim tawn kha a hmasa tuah ding um i a hnu ah tuah ding um ti Bible kan zoh tikah Jesuh nih a chimmi cu Cucaah zeidang vialte nakin ti hi vawleicung nan nunnak ah hin zeidang vialte nakin a hmasa tuah ding um i a hnu ah hin tuah ding um ti. Mah cucu zeidah si ti cun Pathian pennak le zeidah tuah hna seh ti a kan duh timi kha biapi deuh in ruat u ti. Vawleicung nan nunnak ah hin cucu kawl hmasa u law nan herhmi vialte Bawipa keimah nih ka neih dih nan ka hal lo rim ah fale chuah piak ka theih tuk. Fale pianthar ka theih. Cucaah vancung pennak kan cu kha um kan ti kha kan chungah ummi si caah kan chunglei zet ṭhalo Pathian nih a duh lomi vialte kha chuah i pakhat hnu pakhat hlonh dih an hau kan ti kha. A si kho lai maw? Si kho tuk hen ta. Bawipa nih cun van le vawlei man pei ser cu na duh lo tukmi nangmah zong nih na huat tukmi na lungput na thintawinak vialte hi na hlawt khawhnak dingah biatak tein rawl na ul i na dawh peng ahcun Bawipa nih ni ding an lak piak te lai. Kan si cio cu te. Tlangval le molh kho chung mi ve si cu. Kan pianthar hnu zongah kan si ṭhiamṭhiam cu te. Hika zawn ah hin Luka ngan 33 a mi paruk ah. Cun Jesuh nih hi bianabia hi a chim hna, aa thawh i mipa pakhat nih dum chungah theipi pakhat a cin. A tlai maw tlai lo ti kha a va zoh tikah zeihmanh a rak tlai lo. Cucaah a dum a zohkhenhtu pa kha a thawh i, Zohhmanh, kum thum chung theipi kung hi a tlai maw tlai lo tiah ka zoh. Ah, zoh awkah ka ra lengmang i a tlai zeihmanh ka hmu rih lo. Cucaah hau ko, zeicahtiah vawlei dat lam kha a ei lengmang hna tiah a ti. Hika zawn ah sinum pa dum zotu pa nih a chimmi cu ka duh taktak thazaang kai lak taktak. Sihmanhsehlaw dum cawngtu nih khan a leh i, Bawipa, hi kum khat te hi cu zuah ko rih. A velchum in ka cawh lai i non ka toih lai. Hau loin zuah ko rih usih. Kum khat in ka zoh rih tuah lai. A velchum ka cawhpiak lai i non ṭha ka toih lai. Cun kumvui ah a tlai lo ahcun a tlai ahcun a ṭha ko. A tlai lo ahcun na hau te ko lai tiah ti. Ka duh tukmi zawn te zeidah si ti si ahcun ngang ko rih usih vawlei ṭha kan toih lai kan cawh voit ko la a tlai ko la a timi ka uar. Kan tlai khawhnak ca dingah hin aw thei tampi kan tlai khawhnak ca dingah cawh vuat kan hau. Thingkung an cin tikah kaltak colh ngah lo. Misur kung cin tikah ci nih a dua ram nih rak zelh, a dua va nih duhning paoh tuah saram zong nih ei dingah kan cin lo. Zeiruang na cin? Theipar tampi tlai i minung mi vialte caah ṭha ding ni. Innchungkhar kar ah pa bik theipar tampi na tlai hau. Na zia Bawipa lak hau. Nu bik na hmur theipar thlummi tampi tlai hau. Na kut ke thampi ti tlai hau. Ngandam na hau. Na piangthar zongah na pum thiang thlarau biang thla tein zohkhenh lo ahcun mi piangthar mi zaw peng mi chantawi ni si lai ti mi ngor ngo peng ni si lai ti. Cucaah misur kung kan cin tikah voi tampi kan chimmi cu kan cin i kan cawh vua kan cawh vua non a ṭha bik kan toih ti kan toih a hong ṭhang i a nge ṭha lomi kha a carmi a tlainak a dawntu a nge kha kan cik kan tlan hna kan hlot zeicah ṭhang sun a tlai seh a hong ṭhan deuh tikah ruangzam a duh cang a kung ṭha tein kan don piak lai le sining ah cun hi ka American ram le Australia ram le Europe ram tu ahcun misur kung hi sang in an tuah lo le khicang hrawng hra lawng khi si le a kung hi tia pi le bot nawn te khin an tuah le cu pakhat kha bantuk a si khawhnak ca dingah kum nga kum ruk an ra mah cu i a van tlai cang tikah cun sau tuk khan cang a kung zong sangpi kal ti lo tlai peng a caan hman ti tlai peng le ka chim duhmi lai le contract in ka chim si ahcun a ruang zamnak ding kan tuah kau deuh in na tuah tam deuh a tlai na cawh vuat deuh deuh tam deuh a tlai tuah hmanh a tlai lo nak a dawntu vialte na vah na thual piak dih ziruangah tampi tlai seh pawcawmnak siseh minung tampi cah ṭhahnem san tlai seh ti si chim duhmi cu vancung pennak chung i kar kan hlannak ah hin tlainak an dawntu vialte zeidah si kan ti kha pengtlang i ṭhatnak mi huatnak keimah tinak i thleidannak thintawinak mi zeirel lonak hawinak kan ka thiam thiam lo tinak tlai Jesuh chung a chuakmi thei tlai kan tlai khawh lo kha vialte na nge ṭha lomi na mi huat nun thei tlai in do na thintawi mi piangthar thintawi tukmi mi piangthar nupi le dawt thiam lomi mi piangthar va le dawt thiam lomi duh a ummi pawl thei nan tlai kho thei tampi kan tlainak ca dingah na nge ṭha lomi vialte kha zei ka ti cik tan i hlonh an ha ti toi ha i check na zut hmawng hlonh a ha Na khai hlan hau, na kuak hlan hau. Tam thei ṭha na tlai khawh. Thluachuah phurtu pa, thluachuah phurtu nu, Khrihfabu chungah amah um hlah selaw kan Khrihfabu kan lo cikcek la. Pathian nih a dawt i a nun ai dawt tuk, a zia ṭha tuk, a pekchanmi tam tuk. Theipar tampi tlai pa. Na si khawhnak ding ah na nge ṭha lo lio cikcek ding zeitindah kan tan lai? Rawl ulnak in ti kan i toih lai. Thlacamnak in ti kan i toih lai. Bible carel i caan peknak in ti kan i toih lai. Kan nge ṭha lomi tete na zia ṭha lo, na hmur a ṭha lo, na kut ṭha lomi vialte, na tuahtuannak ṭha lomi kha Bawipa na ka thlak piak ko. Thei tampi ka tlai khawh nak ka zaangfah. A lai thlangmi nih sau deuh nan rau lai. Hetchet tiah Kawlmi nih tuan deuh thei nan tlai lai. Nan thlum an tampi nan co lai. Atu cu kan tlaimi pei chia tuk hi. Kan tlaimi pei chia tuk. Cu ruangah a cheukhat cu a pemh lomi chinchap mi ingchia le piangthar lo nih ka piangthar na ti le keimah nak na ṭhat deuh nak na ka thei lo ee an ti an ti hna. A ruang cu an theipar in an kan zoh. Le cucaah cun a hleice in evangelist le bik pastor le bang cu kan theipar in kan zoh hna seh. Kan nun kan tah hna seh. A piangthar zong i tah usih. Ziah zumnak cu tuahsernak a lang si ti ko cu teh. Theipi kung nih sila mitsur nih senṭok a tlai bal ṭung lo. Mitsur nih mitsur tlai ding te, mitsur nih theipi a almi kan tlai lengmang hi mu lo maw? Zei ruangah? Zeitin hme kan tlai khawh khi la kan zia mi ṭha lo tuk mi piangthar pawl. Kha a si ahcun Johan a kan le nga me pali in panga a cung deuh kan zoh zongah khan a tlai kho lomi nge cu cik tein hlonh an si lai mei pe pe si lai ti mei a pe hau palinak ah cun keimah hi ni pe u law kei zong nanmah ah kaa pe ve lai mitsur nge nih amah tein thei a tlai kho lo i a ruangah aa peh lawngah a tlai khawh bantukin nannih zong keimah chung i nan um ahcun nan tlai kho ve lai. Panganak ah mitsur ruang cu keimah hi ka si i a nge cu nanmah hi nan si. Ahohmanh ka chungah um i kei zong an chungah um ahcun anmah cu thei tampi a tlai khomi an si lai. An si. Jesuh Khrih kan chungah mah nih hmunhma lak dih i Dawtnak kan chung um i ngaihthiamnak kan chung um i toidornak um i thinlung thiannak um i chambara ai hngal pengmi kan si Bawipa lo i nung kho lomi kan si kan mi huat le ṭha lomi vialte kan ṭhial dih ahcun Khrih chung na chuakmi ai dawh tukmi theipar tampi kan tlai lai kan Pathian i sunparnak co ko seh zeicahtiah keimah loin nan tuah khomi zeihmanh um lo zeidah ka chim ka tuan deuh khan Jesuh tel lo i tuahmi cu zo bak an thla minung nih kan theih hna keimah tinak an khat ka rak tipi hna ti bantuk keimah um hlah ning ti bantuk vancung pennak a pem rih lomi cu rawl kan ummi hmanh hi kan i phorhlaw cu no a si lo te kan tlai lonak kan chunglei a ṭha lomi vialte kha Thenh dih hau. A ṭha bikmi cu rawl cemnak a si. Cun vawlei ṭhatnak hmun i a tlami thlaici cu vancung pennak kong kha a thei i a sullam zong kha a hngalmi an si kha. Vawlei ṭhatnak zeidah ka chim cuahmah mi si? Vawlei ṭha ah i ser hna usih ti ka si. Kan kan vawlei ṭha si ahcun thlaici hong tlami tampi a tlai la. A sullam zong a hngalmi an si. A theitu lawng si loin an theihmi kha a sullam zong a hngalmi. Thei kha an tlai i a cheu cu a let zakhat a let zakhat tlai na duh ziruah na tlai khawh lo ti si. A cheu cu a let 60 a cheu cu a let 30 in an tla tiah Bawipa nih. Thei ṭha kan tlai khawh lonak a ruang zeidah a si ti ka chimmi vialte nan thei ko lo maw? Cucaah vawlei cung caan tawite kan nun chung ah Bawipa nih a kan duhpiakmi cu thei ṭha tampi tlai hna seh, kai dawhnak langhter hna seh, an mui ah hin Pathian ka sunparnak lang seh law, an aw ah lang seh, an tuahsernak lang seh. Kha bantuk minung hna cu nan inn chung an lut lai, an lamh ta i Jesuh min in thluachuah pek hna tikah a tlung taktak lai. Khrihfabu chungah an in zoh lai i hi pa hi Bible zong a cawng maw, a degree ning zoh lai, ai sai lo. Na lu man i na cawnpiak hna tikah hi ti mi zohnak a tampi ai thleng nawmi um lai lo nain Pathian nih thil tam. tampi an theih lo tuah lai. Kan lamnak ta hi Bawipa nih thluachuah pek mi. An lu kan tong ta mi hi a hnu ah Bawipa nih tuah kan ma. Thei tampi kan tlai. Kan i thei lo kar in kan hnulei tlai, kan hmailei tlai. Kei ka ti to cucah cun pe ti kha Jesuh nih vancung pennak cu lenglei in zoh khawh si. A cawng maw cawng lo tin zoh khawh si lo. A degree sang maw sang lo tin zoh khawh si lo. A hut maw hut lo a sifak maw tin zoh khawh si lo. Nan chungah um ti. Ngaihthiam nun na neih i toidor nun na neih i thinlung thian nun Bawipa ṭih nun Bawipa nawl ngaimi na si ahcun lenglei hmuh khawh si lo caah na chunglei nun kha nan hmuh lo caah na lenglei nih tah lai i Jesuh nih hiti Pathian nih cun minung zoh ning in a zoh lo ti. Minung tah ning in tah lo ti. Pathian nih cun nan chung a zoh ti. David le a unau kong na hmuh mi kha. Kha kong zong kan chim bantuk kha chim kai ti mi si lo. Kan chim hnga maw? Cu ruangah kan nih pawl zong mi ning kan ti tawn cu. Sawman kan ti hmanh an ceih hmanh ah mi ning ka chim cu Australia zong ah. Saza pa pakhat nih a ka chim lo. Saza ngun chung i sawmu ca ti le an chak mi pa nih. Eh, si tak he. Zi cawnnak dah nei ti le. Ah, ani tu cu cawnnak nei lo Pathian nih hui bak. A hnu ah nan ka sawm le na chimmi a hma. A cawnnak in an tah sual lai timi lo si lo. Amah hong lu hnu pe tam tuk a thli cu. Bawipa nih tuah mi si. Vancung pennak nan chung um e tiah ti. Kha ca khan a let zakhat in thei kan tlai khawhnak dingah le a let 60 le 30 in thei kan tlai khawhnak ca dingah cun kan chunglei vialte Pathian duh lomi kha pakhat hnu pakhat in chuah khawhnak dingah rawl ulh hi a biapi takmi si. Bawipa nawl ngaimi vancung pennak chung an lut lai, ai toidormi an lut lai, a nun a thiangmi an lut lai, thilnu a thiangmi an lut lai, mi sualnak ngaithiammi an lut lai, mi chambau ka si ti a hngalmi an lut lai. Pathian duhnak tuah kha a duhnak ngan bik ah a chiami an lut lai. Vancung pennak luhnak dingah a ṭha cemmi ka chim khawh tawk ahcun a rianrang deuhmi ka chim khawh tawk ahcun rawl ulh mi tam deuh a si, voi tam deuh a si. Kha chungah na kawl peng i tangka kawl na kawl peng ahcun na lut hrim ti lai. Kan Laimi lakah hin mu vancung pennak kong a chim i amah zong a lutmi hi mi tam an si hrimhrim lo, tam hrim. Kutdong khiah khim hrawng a si men lai tiah ka ruah. Keimah hmuh ning aw. Zeicahtiah cun evangelist zong hi kan lut aw mi tam hrim aw. Vancung pennak khamhnak ai lo. Cun tuzan ah vancung pennak i kan luh khawh i a let zakhat, a let 60, a let 30 kan tlai khawhnak ca dingah zan i kan chimmi kan nun rep haumi vialte, ti toih haumi vialte, vawlei ṭha i ser hau kan timi thawngṭha he kan Lai miphun ca zungzal ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak selaw hi le lo le Pathian dawtmi fale innchungkhar khar le nan zate cungah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Vancung pennak kan miphun cungah tlung ko seh. Amen.